Intrèz, nos chèstons laudjes. Èst-ce qui dj' si bén, dji si bén d'lé Monsieû Brochant ? Oyi, oyi, rintrèz, dj'arive. C'èst mi, François Pignon. Dji vos d'mande pardon di vos r'çuvwêr insi, mins dj'é atrapé ène clique. Non fét. C'èst fét, c'è-st-à pwin.ne si dj' pou boudjî. Dj'é sayî d' vos prév'nu, mins vos-astîz dèdja èvôye. Dji su disbautchî, nos-alons d'vwêr r'mète no soper. C'èst mi qui su disbautchî pour vous, Monsieû Brochant, pace qui ça n'èst nén drôle, ène clique, hin. Dijons qui c'è-st-ennuyant, mins ça n'èst nén co si grâve qui ça. Qwè-ce qui vos fièz mèrcrèdi qui vént ? Mèrcrèdi qui vént, c'èst l' 24, dji n'é rén. Non fét, c'èst l' 23, dji pinse. C'èst l' 23, atindèz, dji sonje. N'é rén non pus, ça va. Fwârt bén, fwârt bén. Èt bén, adon, nos-alons dé l' camarâde qui nos-invite à souper audjoûrdu nût. I fét co in p'tit souper, vos-astèz invité, hin, bén ètindu. Ça, c'èst vrémint djinti, hin, ça. Non fét, non fét. On vos-a manqué l' samwène-ci, on n' va nén vos manquer l' samwène qui vént. Qwè-ce qui vos v'lèz bwâre, Monsieû Pignon ? Bén, rén, dji m' va lèyî, hin. Vos sintèz nén si bén qu' ça, hin. Non fét, non fét, quand dji n' boudje nén, dj'arive co à l' supwârter. Achîdèz-vous ène miète, nos-alons discuter èchène.